tayo ngayon sa Ayala Malls Cloverleaf, Balintawak. Birthday ngayon ng aking bayaw na si Jomar. Kakain tayo dito sa Eat All You Can, The Alice. The Alice, the Viking Island. Kain tayo guys, let's go. Pasok tayo. Pag birthday, libre. No? Kahit any day. Basta the day ng birthday mo, basta month ng birthday mo. So, walk-in kami. Nandito kami. Pasok tayo. Kain tayo. Ito guys, oh, merong ebi, no? Ebi tempura, spice salmon, Hawaiian veggie maki, pink lady, yun. Wow, ang dami. Yan. Hi to my vlog. Happy birthday, bayaw. Wow, happy birthday. Ang dami. Ang dami yung pagpipilian dito, guys. Sama na kayo sa treat ko. Diba? Thank you, Jomar. Happy birthday, bayaw. Wow. Hi. May paella. Wow. Dami. Paborito ko. Turo-turo at maraming condiments. So, doon tayo guys sa isa. Yan, mga veggie. Vegetable. Mga nagda-diet. Kagaya ko. Yan. Wow, sarap. Wow! Okay. Dito naman tayo sa Tritwen Batchoy. Yung mahihilig sa mga baboy. Ito. Yan, maraming condiments, salsa, tinamak, patis. Dito naman tayo sa burger, wings, and fries. Wow. Ito guys, oh. French fries, nachos, mga condiments. Wow, fried chicken. Lost and found. Burger. Pika-pika. Dito naman tayo sa Hauchi. Hi, Hipag! Say to my vlog! Hello! Iba-ibang condiments. Wow, chicken feet! Laksa. Yan ang laksa. Lemon chicken. Kung pao pork.
Dami yung pagpipilian dito, guys. Pumunta na kayo. Bok choy with tofu. Hi, Mar. Birthday seafood. Birthday seafood! Happy birthday! Bayaw! Yang chow! Wow! Ito. Kimchi rice. Hello, good afternoon. Ayan, gongchakin. Korean ginger. Salamat. Wow, seafood spicy. Marami pang pagkain dito na mapagpipilian, guys. Dito, buno. Wow. More on pasta? Pasta tsaka pizza po. Wow. Ogi-logio, paborito ko. Italian style. Pizza. Ito na dito. Ito, dito naman tayo sa Just Steak. Just Steak a minute. Steak a minute. Okay? Mahilig sa steak. Yan. Steak rice. Yan, sarap. Corn and the cup. And ito, herbs roast chicken. Yung mga mahihilig sa karne. Yan, lechon baka. Herb roast pork. Wow, sizzling. Sarap, guys. Wow, ang daming masasarap dito, guys. Punta kayo sa Ali. Grab and drink all you can. Watermelon, curry, yan, guabano, kiwi, four season. Lahat yan, guys, pwede nyo kainin. Eat all you can, all. So, kain na sa Ali. Ayala Mall. Bye! Mamaya uli, kakain muna ako. Birthday to you. Yeah! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jomar. Happy birthday! Birthday to you. Happy birthday, Bayaw! Jomar, happy birthday! Happy birthday! Hindi mo birthday to, birthday Jomar to. Happy, happy, happy birthday! Sana'y malasing mo kami! Happy birthday! Bayaw! Yay! Thank you sa inyo. Ayan, padila naman. Wag, akin to. Atiin mo raw! Cut Ito po the guys, cake! ahatiin ko na po. Wag! Oh, tatamaan yung utong. Huwag sa suso, tanga! Higit na yung kuhay. Yan! Dalawa Hello yung po. yung ano. Yan! Kailangan magkasama sila. Yan! Ayan na po. Wait Oh, lang, wait may lang. plato. Pwede ba kayong plato? Dali. May isang Thank plato. you. Thank you. Oh, sige na po. May isa pa. May isa pa may birthday. Thank you. Dalawang ganun, di ba? Yan, yan, yan. May tatalsik dyan. May tatalsik. Tatalsik na. Ng gatas. Tatalsik. Gatas. Yung gatas. Ah. Wow. Wow. May natira eh. Ayun, may natira. Tanggalin mo yan para pantay. Yan. Oh, ano yun? Oh, may treasure ah. May pera. Ay, ito na po guys. Pera. Guys, pera. hinuhukay ko na po guys. Ayun na ho guys ha. Ayun na ho. Tignan nyo ha guys ha. Ano guys? Ano surprise? Teka lang guys ha. Bayawan yan. Teka
Hindi ko nga alam eh. Ano ba yan? Nasa loob, gatas? Titignan. Ito na ho guys oh. Guys, tingnan nyo oh. Tingnan nyo Gatas ha. ba yan? Plastic ko. Plastic. Gatas? Ano ba yan? Mukhang mix on drug. Ano ho? Ito mo. Gatas? Ano to? Ito na Ano guys. ba? Ito na po. Ayan na po. Uy! Wow, pera! Hindi yun pera. Uy, ano to ah? Yan. Uy! Wow, wala to ah. Wow, may alahas! Wow, may Ganda. alahas! Alahas? Meron? Wow, may alahas siya! Big time! Wow! Tissue. Ano, ito na po guys. Nakita natin yung laman. Wow, bigatin! Ang regalo! Alahas! Uy, wow! Wow, ang sweet! Yay! Kiss, kiss! Happy birthday! Oh. Happy birthday, Oy. Dada! natin yan, ha? Baka na, bigay mo na sa akin itong isa. Wow! Ano ba to? Happy birthday, Dada! Ako marunong. Happy birthday, Dada. Dada, happy birthday! Wow, yaman! Ano? Ay, diba? Ayan guys, sinuot na po niya. Wow! Ayan na po. Ganyan ka kamahal ni Jeje. O, kiss, Jeje. Wow, Jomar. thank Happy you. birthday, Jomar. Ganda ng regalo niya sa akin. Wow. Ano sasabihin mo kay Hipa? Kiss, kiss. Thank you, Mi. Yay! Salamat.